Il grant viaç di Ute Butiliute. Aromai il soreli al jere jevât e Ute Butiliute no veve propit voie di dismovisi. Si sintive strache e ancje un tic sturnide. Dulintor e sintive rumôrs stranis. Dopo un moment e sintì dut un cibiscjâ di vôs e alc a spiç che le pocave. Ma par me e je patoche. Ma no, dai, e pues ancjemò tornâ in ca. Ute si sveà di bot. Ma ce dal diaul! Si sfreolà i voi, si cjalà ator ator e i vignì un colp. E jere aghe di ogni bande, claps e aghe dapardut. E voaltris, cui sêso? Dulà sino? E domandà Ute. Denant di jê a jerin une chiche che e veve non Mucigot, Tine e Caruline, une latine dute clucade, e Nanut, un celulâr cul schermi che al cimiave. O sin tal Tiliment, e tu, cui sêstu? Al domandà Nanut. Jo o soi Ute Butiliute, mi àn cjapade sù intun supermarcjât, po dopo o jeri intun russac ator pes monts e ve mi ca cumò bessole e dute plene di clucs. Ben, fermiti culì cun nô, i proponè Tine Caruline, e Ute e acetà contente. Une buinore, intant che e sestave la cjamare, un sfuei di cjarte al restà cjapât intun ramaç parsore de tane. Ce robe ise? Disè Ute. In chel lu gafà e po dopo e saltà sù. E ce fasie une butilie di plastiche framieç dai pes? Ute e lè di corse a mostrâ ai siei amîs ce che e veve cjatât. Nissun nol olsave vierzi bocje, fin cuant che Nanut al leiè a vôs alte il titul de pagjine. Un mâr di plastiche. Ce vuelial dî? Ancje i pes a sono di plastiche cumò? Al sgrasaià Mucigot. O forsit che lis butiliis a vivin te aghe? E disè Ute pinsirose, e po dopo e zontà: Amîs, o ai decidût di lâ fin tal mâr. I trê a provarin a fâi cambiâ idee, ma Ute fasè fente di no sintî, e doman di buinore, dopo vê saludât i siei amîs, e saltà dentri te aghe e vie jê viers il mâr. Intal so viaç, tra une volte e chê altre, Ute e cjatà tancj pes che però, a pene che le viodevin, a scjampavin vie di corse cence nancje saludâle. Ben po, ce maleducâts! E pensà Ute fra se e se. E rivà ae fôs dal Tiliment, e stant atente a no fâsi tirâ sot dai gorcs, tra une tombule e chê altre, e rivà tal cuiet. Sì, Ute e jere rivade tal mâr. Ben, e sono bielzà lâts vie ducj? Si domandà. Dal fondon, però, al vignive un grant fracàs. Ah, àn di jessi daûr a fâ fieste, daûr dal mot, e disè riduçant, e si invià viers i fonts dal mâr. Cuant che e rivà jù, però, e capì che la situazion e jere dut fûr che une fieste. I pes a barufavin cu lis butiliis, i folps si sbraçavin par mostrâ i cartei di proteste e lis latinis a cirivin di parâsi dal ingjustri des sepis. Intant che e cirive un foran dulà platâsi, si sintì tirâ di alc. Une grande butilie verde le stave menant viers une buse tra doi crets scuindude des alighis. Oh, ce miracul! Graciis une vore, jo o ai non Ute, e tu cui sêstu? Jo o soi Vieli di Veri, al rispuindè il butilion. Sêstu gnove culì? Al domandà. Ute i contà la sô storie al so gnûf amì, che al restà maraveât sintint che Ute e pensave di cjatâ une gnove cjase intal mâr. Magari cussì no, Ute, nol è cussì, al rispuindè Vieli di Veri e i spiegà che la int no veve plui rispiet dal ambient e che e butave vie lis scovacis dulà che al capitave. Cussì i mârs di dut il mont si jerin implenâts di plastiche che, tantis voltis, si varès podût riciclâ. Pensistu che o podarès jessi riciclade ancje jo? Mi sint ancjemò in plene forme, i domandà Ute. Ma sigûr, al rispuindè Vieli di Veri. Tegniti dure, o sin ancjemò in timp. Vieli di Veri le cjapà pe man e cuntune girevolte si gramparin intor di un pes spade che al passave par li, e vie lôr di corse. A rivarin sot di une grande nâf che e cjapave sù scovacis di ogni sorte. Tenti pronte, Ute, salte plui che tu puedis, e svisce, svisce! E vie jê, lungje, drete e svelte, come un silûr viers la nâf. Rivade a fîl di aghe, nol passà masse timp prin che la sonde de nâf le viodès e le cjapàs sù. Dopo jessi stade lavade e netade par ben, a puartarin Ute intune grande fabriche pal ricicli de plastiche e cualchi zornade dopo e saltà fûr di là dute gnove. E veve un tapon colôr di rose, une etichete blancje, ma soredut e jere dute blu come il mâr, plene di aghe frescje e pronte par une gnove aventure.